Ia, e muamua lava le viiga ma le faafetai i le tatou Tama i le lagi i lenei foi taeao fou, maleifua mai ma le alafai mai i fanuga lelei o le Ekalesia pele a le Atua i so o se vaega o lo o maua mai ai ia lenei foi polokalame faapei ona i ai taeao taitasi. Viia le Atua i lenei foi taeao fou, taeao manino, ua mafai foi ona taitai mai lo outou soifua, faapea foi lou ola vaivai i lenei aso fou. Moni ai saafiafiga le fai salamo, o le Atua o le tatou malu ia ma lo tatou malosi. E fai o ia ma fesoasoani silisili e puapuaga. Avea lea o lenei taeao e faafeiloai atu ai le loaloa o le galuega a Samoa, Aso Fitu Samoa Tutoatasi, mai lava i lana auauna le Taitai Aoao o le tatou galuega, Pastor Willie ma le faletua ia Tiana ma le nofo alo, nofo atoa o le galuega, le su lau susuga le failautusi ma lou faletua, faapea le teuoloa ma lou faletua. Taitai Matagaluega e fia, le aufaigaluega faifeau ma outou faletua. Fiafia le agaga e faafeiloai faatalofa i lenei taeao i lo outou maleifua mai. Tatou fesilafai foi i luga o lenei polokalame e ala i le upu a le Atua i lenei taeao. Fiafia le agaga e faafeiloai faatalofa atu aemaise o aosinasina o le galuega a le Atua i so o se tafā, i tamā ma tinā matutua, o i latou o lo o tulivaeina le galuega a Samoa i le ao ma le po, aiga taitasi, alo ma fanau, viia le Atua i lenei taeao, ia aemaise si o tatou atunuu Samoa i so o se tafā o lo o e faafofoga mai ai i lenei polokalame. Fiafia le agaga e faafeiloai ma faatalofa atu i le maleifua mai, fanuga lelei i lenei foi aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o le feagai tatou ma le upu a le Atua i le taeao nei, o laulia ma le faaaloalo le aufaipese, latou te lagiina se viiga, faamaualuga ai le viiga o lo tatou Atua. Faamanuia le Atua i lau faafofoga. Say matou Tama e o i le lagi, o le viiga ma le faamanu le Alii e ao ona matou viia ai pea oe lo matou Atua Silisili Ese. I vavega e ofoofogia le Alii e, ua e mafai ona e toe taitai mai le soifua o lau aufaigaluega, aemaise o i matou uma lava, aiga taitasi. Manatu o lo o matou alafai mai i faluga lelei o lenei taeao, e ala i lou aao taitai ma lou aao sa e malutia ai le soifua o lou nuu. La matou tatala i lau Afioga le Alii i lenei taeao, se vaega o lau Afioga matou te faafofoga ma faalogologo i ai. O le atu agaga sae e mafuta mai, e le gata i le faafofogaaga a le Alii e, i latou uma o lo o mafai ona maua mai lenei ala leo, ia aemaise foi lau auauna vaivai ma le faatauvaa, le faaleoina o lau upu lenei taeao. Ia iu atu ai i lau afio lou lava viiga, i lou suafa Keriso ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le mau ua faaautuina ai le manatu autu o lenei foi taeao e ala i le tatou leoleo taeao. Maua mai lea i le tusi o Eperu a o lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 9 o le a faitauina. Ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Ua tuuina mai pea malologa faasapati. O le upu lea ou te manao se i tau talatala laitiiti lava, malologa faasapati e sau i le upu o le sapatisimos. O lona uiga, o le tausiga o le Sapati, po o le malologa o le Sapati. O lona uiga, ua tuuina mai le malologa o le Sapati po o le tausiga o le Sapati mo tagata o le Atua. Ae fai mai le autu o lo o i totonu o le tatou leoleo taeao, ua tuuina mai pea le malologa faasapati. O le fesili, o ai na tuuina i ai lea malologa faasapati po o le tausiga o le Sapati? E fa ni fesili ou te manao o le a tatou talatalanoa i ai i le taeao lenei, ma o vaega foi e fa o le feau ua manatu e vaevaeina ai. Muamua, o le a le taua o le Sapati? E toatele tagata o le ita ia pe a tau le Sapati. A o le taeao lenei, o le a tatou faafofoga ai i le upu a le Atua, o le a sona taua? O le fesili lona lua, o anafea na tuuina mai ai le Sapati? O le fesili lona tolu, o le a le aso fitu lea e fai mai le Tusi Paia o le Sapati? O le a tonu lava le aso o le vaiaso? Ma le fesili lona fa, ae mo ai ua tuuina mai ai e le Atua lona Sapati? O fesili ia e fa po o vaega foi ia e fa, o le a agai ai le feau o le taeao nei. O le fesili muamua, o le a le taua? O le a tatou o la i le amataga i le foafoaga a le Atua, i le tusi o Kenese lona mataupu e 2. Na e silasila lea i le fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 3, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua faauma e le Atua i le aso fitu lana galuega na faia e ia. Ona malōlō ai lea o ia i le aso fitu i lana galuega uma na faia e ia, ona faamanuia atu lea le Atua i le aso fitu, ma na faasaina ai. E tolu mea tetele lava lea e taua mai i le Tusi Paia, ma o le taua lea o le Sapati o le Atua. Muamua, na malōlō ai le Atua mai ana galuega uma. Lona lua, o le aso lea e tutusa uma lava itulā o aso taitasi. A o le aso lea o taua o le Sapati po o le aso fitu o le vaiaso, Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia na faamanuia i ai le Atua. O lona uiga, o le aso lea ua ese mai ai aso o le vaiaso. Na faia e le Atua i le foafoaga aso taitasi ma mea na ia faia ai. A o le aso fitu lea o le vaiaso, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia e le gata na malolo ai le Atua, o le uiga lea o le upu o le Sapati, malolo. Lua, na faamanuia e le Atua ma na faasa e le Atua. O mea ia e tolu e taua ai le Sapati lea o le Atua. E le gata i lea, o le Esekielu le 20 a lona fuaiupu e 12, faafofoga le faamatalaga a le Atua. Na ou avatu foi ia te i latou ou Sapati, e fai ma faailoga ia te au ma outou, ia latou iloa ai o au o Ieova, le faapaiaina outou. So o le fetalaiga a le Atua fai mai ua ou avatu ou Sapati, e fai ma faailoga. O le taua lea o le Sapati o le Atua, o le faailoga a le Atua. Se me se tatou amene. Ia outou faapaiaina foi ou Sapati, o lona uiga, o Sapati uma o le tausaga, e manao le Atua ia faapaiaina. E fai foi ia ma faailoga ia te au ma outou, ia iloa ai e outou, o au lava o Ieova le Atua. So e manao le Atua i le tagata na te iloa ona tausi o le Sapati, leaga o le Sapati o le faailoga lea a le Atua i lana fanau, i so o se gagana, i so o se atunuu, i so o se lanu, i so o se tupulaga, ua faailogaina e le Atua ona tagata, latou te iloa le Atua soifua e ala i le tausiga o le Sapati. Lea e molimau mai ai le Tusi Paia, o le faailoga a le Atua e iloa e le tagata o Ieova le Atua foafoa. O le isi taua o le Sapati, a e silasila i ai i le tusi lea o Luka e 4, fuaiupu e 16, fai mai le tala a le isi tagata, o le Sapati na gata i le feagaiga tuai. E leai se Sapati o taua i le feagaiga fou. E anoanoai mau o le Tusi Paia i le feagaiga fou, o la e faamatala mai ai le Sapati o le Atua. Silasila i ai i le Luka lea e 4, a o lona fuaiupu e 16, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, tautala ia Iesu Keriso. Ua oo foi ia i Nasareta na tupu ai o ia, ona ulufale lea o ia i le sunako i le aso Sapati. O le sunako o le ata o le malumalu, le ata o le falesa. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lana masani lea ua tu foi i luga e faitau. So le Ekalesia a le Atua ma i latou uma o lo o faafogafoga mai, o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola, a o soifua i lalo nei, o le masani o Iesu fai mai e ulufale i le sunako i le aso Sapati. Se mai se tatou amene. Afai la e ulufale Iesu i le sunako po o le lotu o le Sapati, a o le a la le aso lea e te ulufale ai i lou falesa e te tapuai ai? A o le fesili lena, o le taua lea o le Sapati o le Atua. O le a tatou o i le fesili e lua. O anafea la na tuuina mai ai? Fai mai isi tagata, se o le Sapati ia mo Isaraelu. O le a tatou faafofoga e, o le a tatou o i le amataga. Ae silasila i le tusi o Kenese, na foafoa e le Atua le lagi ma le lalolagi, le aso muamua, le aso lua, le aso tolu, le aso lona fa, le aso lona lima, le aso loa lona ono na fai e le Atua le tagata. Sau loa le Kenese e 2, fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ua uma lava ona faia o le lagi ma le lalolagi atoa ma mea uma o i ai. O lona uiga, ua maea le foafoaga a le Atua. Na foafoa e le Atua mea uma i le lagi ma le lalolagi. Mai le aso muamua seia oo i le aso ono, lea na ia faia ai le tagata o le palealii o le galuega foafoa a le Atua. Ona oo loa lea i le aso fitu, fai mai loa lea o le mataupu e lua, ua faauma e le Atua i le aso fitu lana galuega na faia e ia, ona malōlō ai lea o ia i le aso fitu i lana galuega uma na faia e ia. Ona faamanuia atu lea o le Atua i le aso fitu ma na faasaina. O lona uiga, mai ai le foafoaga a le Atua i Etena, na faavae ai e le Atua le lagi ma le lalolagi, ina ua maea ona faia o le tagata i le aso ono, faatu loa e le Atua le Sapati. Mafuaaga na e fai mai le faamatalaga a Iesu ua fai, ua fai le Sapati mo le tagata. Na uma loa ona foafoa e le Atua le tagata i le aso ono, fai loa e le Atua le Sapati. Fai mo le tagata. Lea la tatou faasolo i ai. Ae ou te manao e faailoa ia te oe i le taeao lenei, e le o se Sapati na faatoa fai mo Iutaia. O le Sapati na faavae ma faatu e le Atua i le foafoaga, mai lava i le Etena, ina ua faia e le Atua le lagi ma le lalolagi, faatuina ai e le Atua lona Sapati, e oo mai lava i le aso, lea lava i ai le Sapati o le Atua, o le aso fitu lea o le vaiaso. Se mea se tatou amene. O le fesili lona tolu, o le a la le aso fitu? Po o le Sapati? A e sue i le lomi fefiloi, le lexicon, po o le dictionary, e te maua ai le upu Sapati, o le Saturday, po o le aso toanai. O le faigofie. Sue i le dictionary, na iloa lea, o le a le Sapati, e faamatala mai ia te oe, o le Sapati, o le aso toanai. O lona uiga, o fea lava o le lalolagi le aso toonai, o le aso fitu na o le vaiaso, auā e leai se vaiaso e valu ni ona aso, e fitu lava aso o le vaiaso. O le masina o le tausaga, o aso na faia e le tagata. O aso o le tausaga, o aso na faia e le tagata. A o le vaiaso, o le mea patino lea a le Atua e le mafai e se tagata ona suia. Na faavae le Atua i Etena i le foafoaga, e fitu lava aso o le vaiaso, a o le aso lona fitu, o le Sapati lea iā Ieova le Atua. A e sue le tusi, pei ona fai atu le sue le dictionary, e te maua ai le upu lea o le Sapati, o le aso toanai. Aisea? O le aso fitu lenā o le vaiaso. Ia la tatou o i le Tusi Paia. Silasila i le tusi lea o Luka lona mataupu e 23. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, o le aso lea o le sauniga, ua latalata le Sapati. So o le aso lea o le sauniuniga, po o le aso lea ua latalata i le Sapati. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, na mulimuli atu ai foi fafine na omai mai Kalilaia, ua latou vaavaai i le tuugamau ma le tuuina i ai o lona tino. O lea e tautala le Tusi Paia i le aso lea na maliu ai Iesu Keriso i le satauro. O le aso Faraile, po o le aso lona ono. Se me satuani. A lea e faamanatu e le lalolagi le Good Friday. E ala ona faamanatu le Good Friday lea, auā foi o le aso lea, o le aso lea na talitonu tagata na maliu ai Iesu, a o lea e fai mai le Tusi Paia, o le aso o le sauniga, o lona uiga, o le aso e sosoo ma le Sapati, o la e tapenapena ai le Sapati. Lea e fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na o atu ai fafine i le tuugamau ina ua maliu Iesu. Ona avatu lea o le tino o Iesu o le avatu e tuu i le tuugamau. Lea la e faamatala e le Tusi Paia, lea na mulimuli atu ai fafine i le aso lea. O le aso 6, po o le aso Faraile, po o le aso lea e sosoo ma le Sapati. E faafefea ona e iloa? Lea e fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua latou vaavaai i le tuugamau ma le tuuina i ai o lona tino, le aso lava lea na maliu ai Iesu. Ona latou toe foi atu ma sauni mea manogi ma suauu manogi, ua latou malōlō foi i le Sapati e tusa ma le poloaiga. Ua uma ona tuu le tino o Iesu i le tuugamau. Ona toe foi mai lea o fafine nei, o le ao atu e tapena o mea manogi ma suauu manogi e ave e faauu ai le tino o Iesu Keriso. Ae te i ua oo mai, ae goto ma le la, ua ta le Sapati lea la e fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ona latou malōlō lea i le Sapati e tusa ma le poloaiga. So o le aso 6, po o le aso Faraile, po o le aso lea tau o le sauniuniga na maliu ai Iesu. Totonu o le tuugamau le Sapati. Ae o le tafa o ata o le uluai aso, faafofoga i ai le Mareko 16 fuaiupu e 9. Ua tu mai o ia i le taeao lava o le uluai aso o le vai Sapati. Aso 6 lea na maliu ai, tuu le tuugamau i le aso 7 po o le Sapati, po o le aso Toonai. Ae malama le taeao o le uluai aso o le vai Sapati, o le aso muamua o le vaiaso. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua tu mai ai o ia i le taeao lava o le uluai aso o le vai Sapati, ona uluai faaali lea o ia iā Maria le Makatala, o le na tuliese ia te ia o temoni e toafitu. So o le taeao lea o le uluai aso, lea ua toe tu manumalo mai ai Iesu Keriso mai le tuugamau. Se mea se tatou amene. Silasila loa lea. O le a le aso fitu po o le Sapati? Lea la ua manino. O le aso Faraile po o le aso lea e tau e tatou o le aso Faraile, e tau e le Tusi Paia o le aso o le sauniuniga, ua latalata i le Sapati. O le aso foi lea na maliu ai Iesu Keriso i le satauro, lea na molimau ai le Tusi Paia, na vaai ai fafine i le tuuina ifo o lona tino. Ona o atu lea e tapena mai suauu manogi ma mea manogi, ae o atu, ae goto ma le la le Aso Faraile, ua amata itulā paia o le Sapati o le Atua. A o le taeao o le uluai aso, o lea o le a sauni fafine e o atu i le tuugamau, ae latou vaaia loa Iesu Keriso ua toe soifua manumalo mai mai le tuugamau ma le oti. So, o le faamaoniga lena e te iloa ai, o le Aso Faraile na maliu ai Iesu, o le Aso Toonai, o le Sapati o le Atua, o le Aso Sa, o le uluai aso o le vaiaso, lea na toe tu mai ai Iesu Keriso, lea e faamanatuina i le lalolagi. O le fesili mulimuli, e mo ai la ua tuuina i ai e le Atua le Sapati? Faafofoga i ai i faamatalaga a nisi tagata, fai mai se o le Sapati na tuu lava e le Atua mo na o tagata Isaraelu. Fai mai nisi se Sapati ua na o tagata lava o le Ekalesia Aso Fitu. Ae faafofoga i ai i le upu a le Atua, faafofoga i ai i le tusi lea sa fai ma matua, manatu autu o le taeao nei, Eperu e 4 lona fuaiupu e 9. O lenei, ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo ai? Mo Iutaia? Mo le Ekalesia Aso Fitu? E leai. Ua tuuina mai pea le tausiga o le Sapati po o le malologa o le Sapati mo tagata o le Atua. Ioe le aofia e ua faafofoga mai i le taeao lenei, mo tagata o le Atua, ua le faapito na o se ekalesia. O lona uiga, afai o oe o le tagata o le Atua, o oe lea ua tuuina mai ai le tausiga o le Sapati. Seivagana ai le o oe ma au o se tagata o le Atua. A o lea e manino lava le upu a le Atua, ua tuuina mai le tausiga o le Sapati po o le malologa o le Sapati mo tagata o le Atua. E le na o Isaraelu la o le tagata o le Atua, ae a tatou? O oe foi ma au Samoa e, o tatou o tagata o le Atua, o tatou foi lea na tuuina faapitoa mai e le Atua lona Sapati, e le o se Malo, e le na mo se Ekalesia, ae mo so o se tagata o le Atua. Mafuaaga na fetalai Iesu fai mai, e toatele au mamoe, e le o i nei foi ia te au. E faalogo lau mamoe i lou leo. E le o se leo o se tagata. O le upu a Iesu e ala i lana afioga. Lea ua tulei le afioga a le Atua, na tuuina mai le Sapati mo oe, mo au, mo tatou uma o tagata o le Atua, i so o se ekalesia, i so o se gagana, i so o se lanu, ua tuuina faapitoa mai e le Atua le tausiga o le Sapati mo oe ma au le tagata o le Atua. Faafofoga i ai faamatalaga a le Tusi Paia, Mareko lea e lua, tasi lea mau o lo o tele na aumai e tagata. Mareko e lua, silasila i ai le fuaiupu e 27 ma le 28. Ua ia fetalai atu foi ia te i latou, o ai lea e fetalai? O Iesu. Ua faia le Sapati mo tagata, lea sa faamatalaina i le amataga. Ina ua uma ona foafoa e le Atua le tagata i le aso ono, ona fai lea e le Atua le Sapati, ua fai mo le tagata. E iloa e le tagata le Atua foafoa. E iloa e le tagata mata'u i le Atua. A ua le faia le tagata mo le Sapati. Ua le faia le tagata ina ia pule ai le Sapati, ae ua faia le Sapati mo le tagata, anthropos, po o le mankind, po o le tagata ola. Faafofoga la ia Iesu, o lenei la, o le atalii o le tagata, o Iesu lea, o le alii lava lea o le Sapati. Nai o tatou uso e mafai ona faafofoga mai, e le o tausia le Sapati o le Atua. E te faamasino mai le upu a le Atua i le taeao lenei. O lea ua molimau manino le upu a le Atua, o Iesu Keriso po o le atalii o le tagata, o le alii o le Sapati. E le o se alii o se uluai aso. E ese lava le alii o le uluai aso, e te maua i le faaaliga e 13. Le pule, le pule a le manufeai lea na suia ai le Aso Sa. Ae fai mai e avatu e le taurako le malosi. A o le Sapati o le Atua, lea e fai mai le Tusi Paia, lenei la, o le atalii o le tagata po o Iesu Keriso, o ia o le alii o le Sapati. Te le iloa ia te oe, o tamā ma tinā, uso ma tuafafine ma aiga, o lo o e tapuai i le Aso Sa. O Iesu Keriso, o le alii o le Sapati, e le o se alii o le uluai aso. Faafofoga. Fai mai le isi tagata, se o Iesu lava, a e maua Iesu, ua e tausia, o le Sapati lava lena. O le mea ou te manao e te silasila, o Iesu o le alii o le Sapati. E ese lava ma le mea lea, o Iesu o le Sapati, e sese. O Iesu, o ia o le Atua. O le Sapati, o le aso fitu o le vaiaso. E le mafai la ona e faapea mai, o Iesu o ia o le Alo o le Atua, na faia le faaolataga mo oe, o ia o le aso. E sao pea? Leai. O Iesu, O ia o le Alii. O lona uiga, o ia e ona le Sapati. Faafofoga le upu a Iesu, Mataio le 15, fuaiupu e 9, faaiu ai le feau o le taeao nei. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e tapuai fua mai latou ia te au. E a Iesu? O ai tagata ia e te fetalai ai? O tagata tapuai, o tagata lolotu, ae faafofoga le fetalaiga a Iesu, e tapuai fua mai ia te au i latou i lo latou fai o mataupu o poloaiga a tagata. Ioe le aofia Samoa o lo o faafofoga mai i le taeao nei, fetalai manino Iesu. Atonu e te manatu se o lotu uma la e tapuai i le Atua. A ua vaevae me Iesu e tapuai fua. Afai e fetalai Iesu e tapuai fua, e leai lava se isi o tatou e sili atu nai le upu a Iesu. Tapuai fua i latou e tausi fai o mataupu o poloaiga a tagata. Samoa ma le au faafofoga i le taeao lenei, o le aso sa, o le uluai aso, o le poloaiga a tagata, e le o se poloaiga a le Atua. E fiu lava le tagata e afeifei se o le aso na toe tu manumalo ai Iesu, e gugu le Tusi Paia, e leai se upu a Iesu. Tausi le aso lena. Oi aisea ua fetalai Iesu e tapuai fua? Leaga e toatele tagata o le Atua la e tapuai i le Aso Sa ma le le iloa. Latou te le iloa o le Aso Sa, o le faailoga a le tagata, o le faailoga a le pule a le lotu. Lea la e manino ai le fetalaiga a Iesu i le Mataio le 15 fuaiupu e 9, ou te manao e te faitau i ai. E tapuai fua mai latou ia te au, Iesu lea, i lo latou fai o mataupu, o a mataupu? Poloaiga a tagata. Sunday, po o le Aso Sa, o poloaiga a tagata. O le Sapati, o le aso fitu o le vaiaso, a lea te maua le Tusi Paia, o le poloaiga a le Atua. Totonu o le poloaiga foi i le Tulafono e fa a le Atua, Esoto e 20. O lo o i ai le poloaiga e fa a le Atua, faamanatu mai ai le tagata soifua le Sapati o Ieova le Atua. Ia ua iu le feau, ua uma le feau. O le fesili, o le a le taua o le Sapati? Muamua, na malolo ai le Atua. Lua, o le aso na faamanuia e le Atua. Tolu, faapaia. Fa, fai ma faailoga. Lima, o le aso na ulufale ai Iesu sunako. O lona uiga, o le aso tapuai. Se mea sa ane. Afai o le aso tapuai o Iesu, leaga o Iesu o le Alii o le Sapati. Ae a oe, lou tamā, lou tinā, uso ma tuafafine, o anafea na tuuina mai ai? Tuuina mai e le Atua mai a le foafoaga. Ina ua uma ona fai e le Atua o le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava i aso muamua tau le aso ono, faavae loa e le Atua le aso fitu. Tolu mea tetele na faia ai, na malolo, faamanuia, faasa e le Atua. O le a le aso fitu po o le Sapati? O le tali, o le aso Toonai. E te taamilo i atunuu uma lava o le lalolagi. O le a lava le aso e aso Toonai, e pau ai le kalena i le latou aso Toonai, o le Sapati lena o le Atua. E te ofo i le mea lea ua i ai nei o tatou uso i le misiona i Samoa. Faamanatu le Aso Sa ae o le Sunday i Samoa ae fai mai o le Sapati. A faamanatu le aso maliu a le Pope, le aso Faraile, toe tu le aso Sa. Ia o fea la a feomai ai pe afai e sao lona uiga o le aso maliu, o le aso Toonai, le aso Tofi, malolo i le aso Faraile, ae toe tu Iesu i le aso Toonai pe afai e sao le latou talitonuga. O le a le aso fitu po o le Sapati? Samoa, o le aso Toonai, o le aso fitu lea, po o le Sapati lena o le Atua. Ae mo ai la na tuuina i ai? E le na mo Isaraelu, e le na mo se nuu, e le na mo se ekalesia, ae o le Sapati, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na tuuina faapitoa mo tagata o le Atua. Tagata o le Atua. Afai o oe o le tagata o le Atua, o oe lea na tuuina faapitoa mai ai e le Atua o lona Sapati. E le na o mo Isaraelu, e le na o ni tagata o le SISTAC, po o le Samoa Independent Seventh Day Adventist Church, ae mo so o se tagata ua taua o tagata o le Atua. Fai mai lea o le autu o le feau o le taeao lenei, ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo ai? Mo tagata o le Atua. Mo tagata o le Atua. La punoa mai outou ao lau faiga tatou i se tatalo. Faafetai tele lo matou Atua i lau upu. Se vaega o lau Afioga sa matou faalogologo i ai i lenei taeao. Toe faamanatu mai ia i matou o le tagata ola na e faia i lou lava faatusa paia. E ao ona matou soifua ma ola i luga o lenei fogaeleele, i o matou manatua lou Sapati, o le faailoga a lau afio, matou te iloa ai o oe o le Atua foafoa na e foafoa le lagi ma le lalolagi, na e faia le Sapati mo i matou o le tagata. Ina ia o matou iloa ai i lau afio le Atua soifua, o oe o le Atua mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Faamanuia lenei aso le Alii e, o ona tiute ma faiva, mai lava i lau auauna taitai ia Pastor Willie, aemaise le Komiti Faafoe, aemaise si a matou galuega pele i Samoa, ui ina matou faalogo atu i faafitauli o lo o fetaiai ma i latou, ae matou te olioli o matou loto le Alii e, faafetai i lau valaau i ou tagata, tutū ma le lē fefe, e usitai ma mulimuli, e le gata e tausia le faamaufaailoga a lau afio, matou te iloa i oe o le Atua soifua, a ia saunia faatasi i matou ma o matou aiga i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia lenei aso ma le fuafuaga, tumau i lau afio lou lava viiga, i lou lava suafa Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene.